Noswaith chi gyd, croeso i sesiwn gyntaf cystadleuaeth mathemateg seren 2025. Enw fi yw Dr Matthew Pugh, dwi'n darlithydd yn Prifysgol Caerdydd yn mathemateg. A fi bydd yn cymryd y sesiynau cystadleuaeth mathemateg seren i chi dros 2 neu 3 mis nesaf. Cyn i ni dechrau o ddifri, gadewch i fi... dydy byd yn gweithio? Dyma ni. Gadewch i fi roi rhywfaint o trosolwg i chi o beth yw'r cystadleuaeth yma. Mae'n braf gweld gymaint ohonoch chi ar-lein. Wel, dwi'm yn gweld yr un ohonoch chi, does dim modd i fi gweld fideos chi na dim byd, ond dwi'n ymwybodol bod na criw dda ohonoch chi ar-lein ar hyn o bryd, felly croeso. Mae gyda ni 9 sesiwn fel hyn. Mae 5 ohonyn nhw yn fyw fel heno. Mae 4 ohonyn nhw'n recordiad o flwyddyn diwetha. A beth mae'r sesiynau yma yw helpu paratoi chi ar gyfer y cystadleuaeth a helpu chi i datblygu sgiliau datrys problemau mathemategol chi. Felly mae'r cystadleuaeth yma yn cystadleuaeth mathemateg a cystadleuaeth hwylus. Ni'n gobeithio bydd e'n cefnogi eich mathemateg a hefyd paratoi chi ar gyfer ymgeisio ar gyfer prifysgolion, ond hefyd, os ydych chi yn mynd i astudio mathemateg yn y brifysgol, helpu chi i ymdopi gyda'r fath mathemateg mi fyddwch chi'n gweld yn y brifysgol. Mae yna papur arholiad cystadleuaeth ar y diwedd ym mis Mawrth, fi'n credu. Mae'r cwestiynau yn y papur yna, maen nhw'n cwestiynau greiddiol, ond maen nhw o steil a safon tebyg i rhai o'r arholiadau mynediad prifysgol sydd ar gael mewn mathemateg. Felly mae rhai prifysgolion yn gofyn i chi cwblhau arholiad arbennig wrth ymgeisio i gael lle yn y prifysgol. Felly mae yna 3 o'r fath. Mae yna MAT, Mathematics Admission Test, dwi'n credu mae'n sefyll am, STEP, ddim yn cofio beth mae hwnna'n sefyll am, a TWMWA, Test of Mathematics University Admissions, fi'n credu hwnna. Felly mae rai prifysgolion yn defnyddio'r rhain, a felly mae'r cwestiynau da ni'n mynd i edrych ar yn ystod y sesiynau yma a'r cwestiynau sydd ar yr papur ei hun i gyd o'r un steil a safon i'r rhain, felly helpu paratoi chi ar gyfer y fath arholiadau mynediad os ydych chi'n neud nhw. Ond fel fi wedi dweud, fi'n credu yn fwy na hynny, helpu paratoi chi ar gyfer astudio mathemateg yn y brifysgol, os mae hwnna yn rhywbeth sydd ydych chi gyda diddordeb ynddo fe. Hefyd, mae modd... Mae fe'n rhywbeth allwch chi roi ar CV chi, a rhywbeth allwch chi roi wrth i chi ymgeisio, a felly rhywbeth sy'n deniadol i nifer o brifysgolion wrth i chi ymgeisio. Be ydych chi angen wneud wrth ddod? Wel, dewch eich hun. Yn benodol, dewch a byddwch barod i ymrwymo, dewch a rhywfaint o egni as i phosib ar diwedd diwrnod prysur ar ôl bod yn yr ysgol. Newch yn siŵr bod gennych chi pen neu pensil a papur ar gael, achos mi fyddai'n gofyn i chi wneud rhywfaint o gwaith yn ystod sesiwn. Mae'r sesiynau falle hanner a hanner rhwng chi'n rhoi cynnig ar y cwestiynau a fi wedyn yn mynd dros y cwestiynau. Nifer o pethau i chi nodi, peidiwch y poeni os dwi'n siarad am rhywbeth ydych chi ddim wedi astudio eto, nag os yw'r cwestiwn ar rhywbeth ydych chi ddim wedi astudio eto. Mi fydd y papur da ni'n gosod ar gyfer y cystadleuaeth yma dim ond wedi seilio ar lefel AS mathemateg, felly mi ddylech chi wedi cwblhau popeth sydd yn hwn yn arbennig erbyn y papur ei hun. Hefyd, does dim cwestiwn twp nac awgrym twp ym myd datrys problemau. Da ni'n mynd i wneud problemau sydd yn wahanol iawn i beth ydych chi wedi gweld hyd yma. Fi'n credu mi fyddwch chi'n
teimlo rhywfaint yn anghyffyrddus gyda nifer o'r problemau. Oherwydd chi yw'r goreion mewn mathemateg, da chi falle wedi bod y goreion yn eich ysgolion ers blwyddyn 3 neu be bynnag yn ysgol gynradd. Da chi wedi gwybod sut i ateb cwestiynau mathemateg yn hawdd, da chi wedi ymarfer, chi oedd falle'r cyflymau i ateb cwestiynau, chi oedd yn gallu gwneud y cwestiynau fwyaf galed. A fel mae mathemateg yn cael ei dysgu yn yr ysgol yn aml, chi'n cael eich dysgu sut i dilyn proses i ateb cwestiwn, felly enwedig y lefel A yn anffodus, mae bron unrhyw cwestiwn da chi'n derbyn, mae yna proses arbennig i dilyn, a da chi'n gwybod y proses yn barod, a felly da chi jyst yn dilyn hwnny. Tra, wrth i ni edrych ar cwestiynau lle da ni'n gofod datrys problem, y sefyllfa arferol yw, da ni ddim yn gwybod beth i'w wneud i ddechrau. A mae hwnna'n fwy adlewyrchol o be mae mathemateg fel yn cyffredinol. Dwi fel mathemategydd, os dwi'n trio datrys problem mathemateg, byddai ddim yn gwybod fel arfer beth i ddechrau gyda, a angen edrych i mewn a ceisio pethau. Felly, pan ydych chi mewn sefyllfa yna, fel yna, does dim awgrym twp. Ydych chi'n mynd i trio rhywbeth, falle bod e'n gweithio, falle bod e ddim, a does dim ots. Da ni'n dysgu o hwnna, da ni'n trio falle ffeindio ffordd o dod o hyd i awgrymiau gwell, fel bod awgrymiadau gwell, fel bod ni ddim yn gwastraffu gormod o amser, ond dyna fel mae fe os da ni'n trio datrys problem newydd. Pan mi fyddwch chi'n dod i'r brifysgol, eto, mi fyddwch chi'n dod ar draws problemau lle ydych chi'n gwybod yn union sut i ateb nhw'n syth. A felly mae'r problemau yma lot fwy diddorol, ond hefyd lot fwy heriol. Os oes gennych chi cwestiwn ar unrhyw bryd, rhowch e yn y blwch Q&A. Mi welwch chi ar sgrin chi, fi'n gobeithio bod yna Q&A. Os ydych chi'n clicio ar hwnna, mi allwch chi gofyn unrhyw cwestiwn i fi, a dwi ddim yn mynd i bawb, neu os mae fe'n dienw, ar ôl i ni cyflwyno fe, felly bydd neb yn gwybod pwy sydd wedi gofyn y cwestiwn, ond mae fe'n cyfle i fi ateb hwnna unau'n fyw neu trwy'r blwch Q&A. Felly, plis gofynnwch, un mantais o dod yn fyw yw bod cyfle i chi gofyn cwestiwn. A peidiwch â disgwyl wyrthiau o'r sesiynau yma. Mae datblygu sgiliau datrys problemau yn cymryd amser. Mae gen ni 9 sesiwn awr dros y 9 sesiwn, os ydych chi'n ymrwymo ynddyn nhw gyd. Mi fyddwch chi wrth edrych yn ôl o le oeddech chi nawr, a le ydych chi'n gorffen lan, mi fyddwch chi fi'n siŵr yn gweld cynnydd yn eich sgiliau datrys problemau, ond does na ddim quick fix fel petai wrth i chi trio dysgu'r pethau yma a datblygu sgiliau datrys problemau. Felly, un o prif nodau'r sesiynau yw cyfle i chi rhoi cynnig ar pethau, cyfle i fi roi rhywfaint o adborth i chi a rhyw fath o tips a sut fi'n mynd amdan pethau, sut dwi'n gweld pethau fel mathemategydd yn y brifysgol, a i chi dysgu tipyn bach bob tro a gwella. Felly, byddwch barod i roi cynnig ar popeth, a peidiwch y poeni os ydych chi'n cael trafferth, os ydych chi'n teimlo fod e'n rili heriol, mi fydd e'n heriol, a mi fyddwch chi'n falle'n canfod bod chi'n methu yn fwy na ydych chi'n gallu ateb cwestiwn. Hefyd, da ni angen adborth chi, a felly da ni'n awyddus i dysgu o profiad chi i gwella'r sesiynau yma. A felly, un peth da ni'n mynd i gofyn i chi wneud nawr yw bod mi welwch chi QR code yn dod ar y sgrin mewn munud, a os ydych chi'n dilyn y QR code yna, mi welwch chi holiadur i cwblhau. A mae hwnna'n rhywbeth mwyn i ni gallu mesur beth mae myfyrwyr yn dod mewn gyda ar y dechrau, sut maen nhw'n teimlo am datrys problemau a pethau felly. A wedyn ar y diwedd y 9 sesiwn, mi fydd holiadur tebyg a cyfle i ni gweld faint o cynnydd sydd wedi bod. Felly, mi fyddwn ni'n gwerthfawrogi'n fawr os gallwch chi cwblhau. Hwnna mae'n rhoi rhyw 5 munud i chi wneud hynny.
os ydych chi'n cael unrhyw traffer, eto rhowch neges yn y Q&A, allwn ni ceisio rhoi cymorth i chi. Mae rhoi munud arall i chi, peidiwch â brysio. Un peth dylwn ni wedi nodi, mae'r holiadur yn hollol ddienw, felly mae croeso i chi fod mor onest a phosib, mwy onest â chi, mwy defnyddiol mae'r data i ni. Felly, peidiwch â poeni am fod yn onest. Mae'r holiadur yn gwbl ddienw. Iawn, te, gobeithio bod pawb wedi cael digon o cyfle i cwblhau hynny. Os ydych chi dal yn gallu clywed fi, beth bynnag, cariwch ymlaen a na i dal i siarad. Un peth arall fydd yn digwydd yn ystod pob sesiwn, mae'r holiadur ydych chi newydd fod yn cwblhau, mae hwnna ond ar gyfer heddiw, a wedyn bydd yna holiadur tebyg ar ddiwedd y 9 sesiwn. Ond pob wythnos pob wythnos lle mae yna sesiwn fyw, mi fydd yna cofrestr a cyfle i chi cofnodi bod chi wedi mynychu'r sesiwn. Mi fydd link i hwnna QR code eto yn ymddangos rhywbryd yn ystod y sesiwn, rhywbryd hanner ffordd trwy'r sesiwn. A wrth cofrestru, mi fydd yna gair cod mi fyddai'n darparu i chi. Bydd rhaid i chi nodi mwyn nodi bod hwnna fydd y gair cod ar gyfer y sesiwn heddiw, a bydd yna gair cod gwahanol ar gyfer pob sesiwn. Mae yna rhai prifysgolion, mae pob prifysgol yn rhoi cynigion cyd-destynol i ymgeiswyr sy'n seiliedig ar ymwneud â gweithgareddau allgyrsiol. Felly, ydych chi'n cael, mae'r cynnig ydych chi'n cael yn gofyn am lefelau A gyda llai o radd na pawb arall, oherwydd amrywiaeth o rhesymau. Ond mae'r cystadleuaeth yma yn gymwys ar gyfer gael cynnig cyd-destynol ar gyfer Caerwysg a Caerfaddon, felly Bath ac Exeter ar hyn o bryd, a mae yna trafodaethau gyda prifysgolion eraill, a mae'r cynigion yna yn ymodol ar cymryd rhan gweithredol mewn 5 o'r sesiynau, 5 sesiwn fyw sydd gyda ni, a felly mae llofnodi'r cofrestr yn mynd i fod yn hanfodol ar gyfer hynny, a wedyn mi fydd Seren yn gallu cyfiawnhau eich bod chi wedi mynychu ac yn gallu darparu y tystiolaeth angenrheidiol i chi
ar gyfer y prifysgolion hynny. Felly, mi fydd y cofrestr yn cael ei cymryd rhywbryd yn ystod y sesiwn. Wedi anghofio ail rhannu'r sgrin, felly dyma'r sleidiau o'n i just yn trafod, ond dwi wedi sôn am popeth ar hwn. Iawn, te, gadewch i ni symud ymlaen i actually wneud beth mae'r sesiynau amdan. Felly, mae fe'n bwysig, mae yna lot o pethau i trafod ar ddechrau'r sesiwn gyntaf er mwyn rhoi digon o cyd-destun, a hefyd mae fe'n bwysig bod chi'n cael disgwyliad cywir ar gyfer y sesiwn yma. Dwi ddim jyst yn mynd i rhoi atebion i chi, dwi'n mynd i rhoi cyfle i chi roi rhywfaint o cynnig, a fel fi wedi sôn yn barod, mi fyddwch chi'n teimlo bod hwnna'n anodd, yn heriol, falle bod chi ddim yn gallu gwneud unrhyw beth, felly ceisiwch wneud rhywbeth. A mae theori dysgu yn dangos bod rhoi ymdrech i mewn i rhywbeth, hyd yn oed na chi ddim yn llwyddo, yn lot well ar gyfer dysgu na peidio rhoi ymdrech mewn. Felly, fod e'n gallu teimlo fod e'n wastraff amser i chi a bod chi'n treulio 5 munud a methu wneud dim byd, mi fyddwch chi'n dysgu lot fwy oherwydd eich bod wedi rhoi yr ymdrech i mewn. A fel fi wedi dweud, peidiwch â disgwyl canlyniadau syth, gweledol, bod chi'n datblygu yn gyflym. Mae unrhyw peth pwysig fi wedi dysgu mewn bywyd yn cymryd lot o amser i ddatblygu, ond wrth i chi ymrwymo wythnos ar ôl wythnos gyda'r sesiynau yma, dwi'n sicr bydd chi'n gweld cynnydd yn eich sgiliau datrys problemau, sgiliau meddwl yn mathemategol a pethau felly. Felly, gadewch i ni symud i cwestiwn gyntaf. Mae hwn yn cwestiwn aml ddewis, felly mae yna 5 dewis. Mae hwn yn dod o papur mat o 2017. A mae'r cwestiwn yn gofyn, mae gan dilyniant y priodwedd bod a n+1 yn hafelu a n dros a n-1 ar gyfer bob n sy'n fwy na'n hafelu 2. Mae A1 yn hafelu 2, A2 yn hafelu 6. Beth yw A 2017? Nawr, mae hwn yn edrych falle yn cwestiwn anodd a ydych chi'n astudio dilyniannau o bosib eto, ond ydych chi'n moyn gwybod unrhyw beth am dilyniannau heblaw am beth ydych chi wedi gwneud yn tygau. Felly, rhowch cynnig ar hwn. Nâi roi rhyw 2 funud i chi roi cynnig ar hwn a wedyn nâi trafod yr ateb. Cofiwch, os oes cwestiwn gyda chi wrth i chi ceisio, neu cwestiwn am y sesiwn, neu cwestiwn am unrhyw beth i wneud gyda mathemateg, neu astudio mathemateg yn y brifysgol, yna mae croeso chi roi fe yn y Q&A. Yna rhoi rhyw hanner munud arall i chi.
Iawn te. Gadewch i ni edrych ar hynny. Dwi'm yn gwybod os cawsoch chi llwyddo i ateb y cwestiwn, os llwyddoch chi i wneud unrhyw beth oedd yn teimlo fel bod chi'n o leia'n symud tuag at rhyw fath o ateb. Un peth fysa fi definitely'n annog, peidiwch â gadael papur gwag, felly os chi'n yn siŵr, triwch rhywbeth, a falle weithiau wrth trio un peth, trio rhywbeth arall, mae rhywbeth sy'n hwyrol, ydych chi'n dechrau gweld. Rhywbeth arall dwi wedi dysgu yw, mae trio cadw popeth yn pen chi yn heriol iawn, felly os ydych chi'n sgwennu pethau lawr, y mwy ydych chi'n sgwennu lawr, mae fe'n rhyddhau meddwl chi i gallu ystyried pethau heb gofod cofio gyd o'r manylion, achos mae'r manylion i gyd ar y papur o flaen chi. Felly, just rai tips bach i chi, sgwennwch pethau lawr a peidiwch y poeni os mae fe ar hyd y lle. Nawr te, iawn, felly mae hwn yn edrych yn, wel, cymhleth. Mae y term nesaf yn y dilyniant yw'r term blaenorol wedi rhannu gan y term cyn hynny. A ydyn nhw'n disgwyl i ni cyfrifo 2017 o termau? Wel, yn bendant ddim. Felly mae'n rhaid bod rhyw patrwm. Beth allwn ni wneud? Allwn ni trio delio gyda'r fformula yma a trio gweld rhyw patrwm cyffredinol, ond un peth allwn ni wneud yw just neidio mewn a trio cyfrifo'r termau gyntaf, gweld oes yna rhyw patrwm yn ymddangos, beth sy'n digwydd. Mae hwn bron o hyd yn syniad da, just i gael rhyw teimlad am y sefyllfa. Felly yn y cyd-destun yma, rhyw teimlad am beth mae'r dilyniant yn edrych fel, be mae'r termau'n edrych fel, falle bod rhyw patrwm clir yn ymddangos. A ddim trwy bob cam, mae fe'n hawdd gweithio allan. Er enghraifft, mae A3, os ydyn ni'n defnyddio'r hafaliad yma, mae A3 yn hafalu A2 dros A1, mae A2 yn hafalu 6, A1 yn hafalu 2, felly mae A3 yn hafalu 6 dros 2, sef 3. Mae A4 yn hafalu A3 dros A2, felly hanner, ac yn y blaen. Felly, dyn ni'n cael y dilyniant 2, 6, 3, hanner, 6, treian. Wedyn, dyn ni'n ôl at 2 eto, sydd ddim yn golygu dim byd ar ben ei hun, ond os dyn ni'n cyfrifo'r term eto, dyn ni'n ôl at 6, felly dyn ni'n ôl at y 2 term gyntaf gawson ni. Felly, dyn ni'n gwybod yn syth, mae rhaid fod y term nesaf yn 3, achos mae fe'n mynd i fod yn 6 dros 2. Dyn ni'n gweld fod y patrwm yn mynd i ailadrodd ac ailadrodd, bob yn 6, felly A1 yn 2, a wedyn mae A7 yn 2, felly mae'r patrwm yn ailadrodd bob 6 term. Felly, dyn ni'n mynd i gallu gweithio allan beth yw A2017, beth yw'r 2017 fed term. Mae 2017 yn 6 lluosi efo 336, jyst i nodi, ni chewch chi ddefnyddio cyfrifiannell yn y papur. Felly, mae hwnna'n rhywbeth rhaid i chi gweithio allan, ond felly mae rhaid i chi gael sgiliau cyfrifo, sgiliau rhifyddeg chi yn dda, ond dyn ni'n gallu gweithio allan fod 2017 rhannu gyda 6 yn 336 gyda 1 yn gweddill, a felly mae 2017 yr un peth ac A1, sef 2. So, os ydyn ni'n tynnu, mae 2016 yn 6 lluosi efo 336, felly os ydyn ni'n tynnu 336 gwaith 6 i ffwrdd o 2017, dyn ni'n ôl at 1, felly mae A2017 yr un peth a A1, a felly yn hafal i 2. Felly fama beth oedd tric, falle ddim tric, oedd i beth oedd y dull ni, oedd just gweld oedd y patrwm yma yn y sefyllfa yma. Unwaith ydych chi'n sgwennu allan digon o termau, mae'r patrwm yn ymddangos yn meddwl hawdd. Mi allwch chi trio datrys hwn mewn ffordd arall, os ydych chi'n edrych ar y term nesaf, AN+2, mae hwnna'n AN plus 1 dros AN. Da ni'n gwybod fod AN plus 1 yn hafalu AN dros AN minus 1. Os da ni'n bwydo hwnna gyd i mewn, mae'r termau AN yn canslo,
a dyn ni'n gweld fod a n plus 2 yn hafel i 1 dros a n minus 1, felly mae'r n plus 2 fed term yr un peth â 1 dros y term 3 yn gynharach, a felly ni'n gallu profi fod os dyn ni'n gwneud hwn, mae hwn yn mynd i fod yn, mae a n minus 1 yn mynd i fod yn 1 dros a n minus 4, a os ni'n bwydo hwnna gyd mewn, dyn ni'n gallu profi fod a n plus 2 yn hafel i a n plus 4, felly os aethych chi lawr trio delio yn fwy abstract fel petai gyda hwn, mi allwch chi profi fod a n plus 1 yn hafel i a n minus 5. A gweithio allan yr un peth. Dwi ddim yn teimlo fod hwnna cweit mor hawdd yn y sefyllfa yma, ond mae fe'n rhywbeth allwch chi wneud. Iawn, mae fe'n hanner awr wedi, felly cyfle da cyn ni symud i un cwestiwn bach eto, jyst i ni cymryd y cofrestr, felly ymhen ychydig mi welwch chi QR code i'r cofrestr, a heddiw yr gair cod ydych chi angen defnyddio wrth lenwi'r cofrestr yw Pythagoras. Felly mathemategydd enwog o Groeg, Pythagoras. Felly llenwch hwnna, na i roi jyst munud i chi cwblhau'r cofrestr ar gyfer heddiw, ond wedyn mi symudwn ni ymlaen i cwestiwn arall. Gadewch i fi ail rhannu sgrin. A na i symud ymlaen i'r cwestiwn eto. Unwaith ydych chi wedi cwblhau'r cofrestr, rhowch cynnig ar y cwestiwn yma. Felly na i roi jyst mewn munud a hanner i chi trio pethau, wel os allwch chi hanfod rhyw ffordd o wneud rhywbeth. Iawn, so gadewch chi mynd dros hwn. Fel fi wedi dweud, peidiwch â poeni os na llwyddoch chi wneud bron dim gyda'r cwestiynau yma. Un peth i nodi yn syth yw dyma'r o bosib y cwestiynau gyntaf o'r fath yma ydych chi erioed 'di dod ar draws.
A felly, does gennych chi ddim unrhyw bron fath o sgiliau o sut i ymdopi gyda nhw, pa bethau i meddwl amdan. A fel fe di sôn, wrth i chi fynd trwy'r sesiynau, wythnos ar ôl wythnos, mi fyddwch chi'n dechrau pigo lan ffyrdd o meddwl, trics neu tips bach, pethau i ystyried, bydd chi'n dod i'r arfer o just trio pethau, a falle gyda fwy o syniadau o pethau i trio ac yn y blaen. Felly, ddim yn gwybod os ydych chi wedi llwyddo i wneud unrhyw beth eto, ond peidiwch y poeni o gwbl. Mi ddaw tipyn wrth dipyn wrth i chi ymrwymo'r sesiynau. Nawr, dwi'n siŵr bod chi ddim wedi gorfod datrys rhywbeth yn ymwneud gyda hafaliad o'r fath yma. Eto, enwedig cyfrifo gwerth maximum, achos ydyn ni'n cyfrifo gwerth maximum o rhywbeth. Un peth allwch chi wneud yw, wel, meddwl, wedi galw yn fama, meddwl yn ddymunol. Pa fath o bethau allwn ni canfod gwerth maximum ar eu cyfer? Wel, ydych chi falle wedi gweld cwblhau'r sgwâr, a ydych chi'n gallu canfod gwerth maximum fel arfer, gwerth minimum, trwy cwblhau'r sgwâr. A ydych chi wedi falle wneud differu ar gyfer polynomial nawr, a mae hwnna'n, falle ydych chi wedi gweld bod hwnna'n ffordd o cyfrifo maximum neu minimum. Felly, mi fyddai'n wych os mae'r problem yma'n gofyn am un o'n nhw. Dyna'r sefyllfaoedd lle falle ydych chi'n gwybod sut i cyfrifo maximum. Mae differu hwn hollol tu hwnt i ni ar hyn o bryd. Dyw e ddim yn y maes llafur ar gyfer y papur, felly peidiwch y poeni hwnna. Felly, falle bod yna rhywbeth lle allwn ni cwblhau'r sgwâr pwy o wir. Beth allwn ni wneud? Wel, un peth dyn ni'n nodi fama yw, ydych chi'n gweld fod 2 i'r pŵer sin x fama, 4 i'r pŵer sin x fama. Felly, mae yna rhywbeth tebyg yn digwydd. A wrth gwrs, dyn ni'n gwybod fod 4, mae yna cysylltiad rhwng 4 fama a'r 2 fama, achos mae 4 yn 2 sgwâr. Felly, falle, un peth allwn ni wneud yw trio sgwennu hwn mewn ffordd gwahanol, cael gwared o'r 2 i'r pŵer sin x, falle trwy galw hwnna'n z, enghraifft, fel bod gen ni hafaliad gwahanol i datrys a gweld sut mae hwnna'n gweithio. Felly, fel wedi sôn, mae 4 yn hafelu 2 sgwâr, felly mae 2 sgwâr i'r pŵer sin x, mae hwnna'r un peth â 2 i'r pŵer 2 sin x, neu'r un peth â 2 i'r pŵer sin x i gyd wedi sgwario. Felly, dyn ni'n gweld trwy chwarae o gwmpas gyda y term gyntaf yma, bod yr un peth â'r 2 i'r pŵer sin x yma, ond wedi sgwario. Felly, mae yna cysylltiad rhwng rhain. A beth sy'n digwydd am, os dyn ni'n sgwennu y 2 i'r pŵer sin x fel z, da ni'n gallu ail sgwennu y mynegiad yma fel z sgwâr, tynnu 4z plus 17 dros 4, neu plus 4 dim ots pa un. Felly, mae hwn yn rhywbeth da ni'n galw'n quadratic keys, hidden quadratic. Felly, mae hwn really yn hafaliad neu mynegiad quadratic, ond nid yn quadratic mewn x, ond quadratic mewn 2 pŵer sin x. Mae'n anodd gweld fama, ond wrth chwarae gwmpas, falle just wrth cael gwared o'r 2 pŵer sin x drwy gael hwnna'n z, mae fe'n ymddangos bod e'n quadratic. Hwnna yw'r peth really bwysig i datrys y cwestiwn yma. Heb sylwi hwnna, heb canfod y quadratic keys, mae fe'n mynd i fod yn heriol iawn. Un peth da ni'n gallu gwneud gyda quadratic yw cwblhau'r sgwâr. Mae'n hawdd wneud ar gyfer hwn. Bod angen ymarfer rhai o'r technegau yma, ond mae gen ni z tynnu hanner 4 yw 2, felly z tynnu 2 wedi sgwario. Wedyn, os ni ehangu'r braced yma, da ni'n cael z sgwâr tynnu 4z plus 4, dyna'r plus 4, felly beth sy'n gweddill yw plus chwarter. Felly, da ni'n gallu trwy cwblhau'r sgwâr sgwennu yr mynegiad fel z tynnu 2 sgwâr plus chwarter, ond mae hwnna'n gwneud yn hawdd gwybod beth yw'r gwerth lleiaf hwn. Os modd i z fod yn hafelu 2, yna mi fydd y braced yma'n 0,
a hwnna fydd y gwerth lleiaf posib, y minimum. Dyn ni eisiau'r maximum, a mae fe'n anodd gweld o hwn beth all y maximum bod. Ond, un peth i sylwi ar yw, os dyn ni'n ystyried Z, sef 2 pŵr sin x, wel, dydy sin x ddim yn gallu cymryd unrhyw gwerth. Mae gwerthoedd posib sin x yn cyfyngedig iawn, felly beth am ni ystyried beth yw gwerthoedd posib o Z, a dyn ni'n gwybod fod sin x ond yn gallu cymryd gwerthoedd rhwng -1 ac 1, a felly mae 2 pŵr sin x ond yn mynd i cymryd gwerthoedd rhwng hanner, sef 2 pŵr -1, a 2, sef 2 pŵr 1, felly pan mae sin x yn hafel i 1, felly mae Z ddim ond yn yr ymrediad yma, a felly ar gyfer y gwerthoedd yma o Z, mi allwn ni gweithio allan beth yw gwerth maximum hwn. A ni'n gweld os dyn ni rhoi Z yn hafel i 2, sef yr ochr yma, bod 2 tynnu 2 yn 0, felly dyn ni'n cael y gwerth minimum fama, felly dyn ni'n mynd i gael y gwerth maximum. Mae angen fwy o dadl os dyn ni eisiau profi hwnna'n manwl, ond mae fe'n edrych yn tebygol bod ni'n mynd i gael y gwerth maximum pan mae Z yn hanner. Mae hwn yn wneud y braced yma y fwyaf negyddol posib, a felly pan dyn ni'n sgwario fe, dyn ni'n mynd i gael y gwerth positif mwyaf bosib. Felly pan mae Z yn hanner, dyn ni'n cael 3 dros 2 wedi sgwario plus chwarter, a felly 5 dros 2. Felly yr ateb yw B. Iawn, so dyna 2 cwestiwn heriol bach. Gadewch i ni jyst gael rhyw egwyl byr. Bob wythnos mwyn ehangu gwybodaeth chi ynglyn â mathemateg, a hefyd gobeithio diddori chi am pethau mewn mathemateg. Da ni'n mynd i gael rhyw fath o egwyl, lle falle awn ni edrych ar ryw eitem diwylliannol mathemategol, neu falle bydd yna cwestiwn, os oes cwestiynau gyda chi ar unrhyw beth, mi allwn ni ystyried nhw yn yr egwyl. Felly anfonwch y cwestiynau ata fi, unai yn uniongyrchol, mi fydd cyfeiriad e-bost fi ar gael ar diwedd y sesiwn, neu trwy gofod seren, neu yn y Q&A yn fama. Mi hefyd allwn ni weithio edrych ar ryw syndod mathemategol, felly unai ryw cultural eitem diwylliannol, neu rhywbeth syndod. Wythnos yma fi'n mynd i yn gyflym trafod 2 peth. Yr eitem diwylliannol yw y cwintig. Be dwi'n golygu gan hynny? Wel, da chi'n gwybod bod yna dull i cyfrifo gwreiddiau hafaliad cwadratig, so dyma hafaliad cwadratig cyffredinol, a mi ddylai bod chi'n ymwybodol o'r hafaliad cwadratig. Felly beth yw datrysiadau y hafaliad yma? Wel, mae x yn hafel i minus b plus y minus ailwysiad b sgwâr tynnu 4ac gyd dros 2a, lle a, b ac ec yw'r cyfystyr yn yr hafaliad. Mae yna, allan o gwybodaeth, hafaliad cwadratig, fformula cwadratig arall sy'n gweithio hefyd, cyn belled bod x ddim yn hafel i 0. Felly, mae'r ddau yn gweithio. Ta beth. Mae yna fformula ar gyfer hafaliad cubic, na ddim dangos y fama. Mae yna fformula hefyd ar gyfer datrys hafaliad cwartig, felly pŵer 4. Mae hwnna'n erchyll. Mi fydd ddim yn ffitio ar y sgrin. Mae fe mor enfawr. Ond mae yna fformula cyffredinol i datrys unrhyw hafaliad cwartig. Ond, o ran y cwintig, felly os oes gen ni ax i pŵer 5 plus bx i pŵer 4 plus x i pŵer 3 plus dx sgwâr plus ex plus f, does na ddim fformula cwintig, does na ddim fformula i datrys unrhyw hafaliad cwintig, na unrhyw hafaliad o gradd uwch, felly gradd 6, gradd 7 ac yn y blaen. Does na ddim fformula yn bodoli, nid jyst bod neb wedi canfod un eto, ond mae fe wedi cael ei profi yn gyntaf gan Abel, wedyn gan Galwa, bod y fath fformula ddim yn gallu bodoli. Felly does na ddim y fformula cwintig. Yn ymarferol,
da ni byth yn defnyddio'r fformulau cwartig na cubic beth bynnag. Dwi wedi defnyddio'r fformula cubic unwaith pan o'n i'n gwneud PhD fi, ond heblaw am hwnna, dwi erioed wedi defnyddio'r fformulau cubic na cwartig. Ond, jyst er gwybodaeth, does na ddim fformula cwintig yn bodoli o gwbl. Dyna un eitem i chi yn gyflym. Eitem o ran syndod yr wythnos, mae yna paradox, a dwi dal ddim rili'n gallu cael pen fi o gwmpas y paradox yma. Mae yna tudalen ar Wikipedia arno fe, paradox pêl banach tarsgi. A mae'r paradox yma'n dweud, a mae fe hwn yn wir, bod modd cymryd pêl, mae pêl mathemategol yn golygu y sfer yma, ond mae fe'n hollow, does dim canol gyda fe, felly jyst yr arwyneb yw'r pêl. Mae modd cymryd pêl, torri fe mewn i darnau, a rhoi fe nôl at ei gilydd, a mae gan, ond rhoi fe nôl at ei gilydd i gael 2 copi sydd union yr un maint a'r pêl gwreiddiol. Nawr, mae hefyd gan y 2 pêl yr un cyfaint i ryw raddau. Felly mae hwnna'n swnio'n anhygoel, a mae fe'n anhygoel. Mae rhywbeth odd yn digwydd i deall beth sy'n mynd ymlaen. Mae rhaid bod chi'n astudio theori mesur, measure theory, a mae fe'n gymleth dros ben. Ond paradox odd iawn, mae modd cymryd pêl, torri fe mewn i darnau, rhoi fe nôl at ei gilydd a gael 2 copi o'r un pêl. Wel, mae mathemateg yn gallu bod yn odd iawn a darparu syndodau mawr i ni. Bron bob man lle mae yna rhyw syndod fel yma, beth sydd yn y cefndir yw anfeidredd. Mi welwn ni hwn dros yr wythnosau. Os da ni eisiau delio gyda unrhyw beth anfeidrol, infinite, mae yna paradoxau mawr yn gallu digwydd, a mi welwn ni mwy o rain dros yr wythnosau. Ta beth, yn ôl at beth da ni i fod yma sef i edrych ar datrys problemau. Awn ni symud ymlaen at cwestiwn fwy hir nawr. Mae'r cwestiwn yma'n dod o papur step o, wel, 20 mlynedd yn ôl. A mae yna 3 rhan i hwn. Un peth dwi'n sylwi gyda'r cwestiynau hir sy'n ymddangos, maen nhw'n tueddu i fod ychydig fwy diflas. Mae'r cwestiynau aml ddewis yn gallu bod yn eitha diddorol weithiau. Ond yn aml beth sy'n digwydd gyda'r cwestiynau hir, mae bob rhan falle yn cymryd llai o gwaith na oedd gyda ni yn y cwestiynau aml ddewis. Ond, a peth arall sy'n digwydd yw, mae rhannau sy'n dod yn dibynnu ar y rhannau dechreuol. Felly, cadwch hwnna mewn cof wrth edrych ar rhan 2, a os ydych chi'n cyrraedd rhan 3, rhywle mi fydd rhaid i chi unau cymryd ysbrydoliaeth neu defnyddio atebion rhannau blaenorol. Bydd ddim cyfle i chi gorffen y cwestiwn hwn yn yr amser sydd gyda ni'n gweddill, ond rhowch cynnig arno fe, gwelwch pa mor bell allwch chi fynd a wedyn ai dros yr atebion. Felly, na roi rhyw 5 munud i chi, gweld pa mor bell allwch chi fynd a wedyn ai dros popeth. A cofiwch eto am y Q&A, jyst neb wedi gofyn cwestiwn eto, felly mae fe'n wastad yn braf pan mae yna cwestiwn yn codi, felly os oes unrhyw cwestiwn, os ydych chi eisiau gwirio unrhyw beth, os ydych chi'n canfod yr ateb, teimlwch yn rhydd nes i ddim sôn am hwn, rhowch yr ateb yn y Q&A, o leia allai gwirio bod chi wedi cael yr ateb cywir neu ddim. Ac fel fi'n dweud, os oes cwestiwn da chi am unrhyw beth, rhowch e yn y Q&A hefyd.
A rhoi e-mail arall i chi. Iawn te. Gadewch i fi mynd dros y cwestiwn yma. Un peth fath a sylwch chi gyda hwn, mae angen llai o meddwl tu allan i'r bocs o le i ddechrau. Mae'r rhan gyntaf allan teimlo chydig yn haws, mae fy weddol glir falle beth i'w wneud, felly mae rhaid i ni trio lluosi allan 3 plus 2 eilisoedd 5 i'r pŵer 3, a wedyn gweld beth sy'n digwydd. Felly, mi allwch chi unai jyst lluosi allan 3 plus 2 eilisoedd 5 wedi sgwario yn gyntaf, wedyn lluosi eto gyda ffactor o 3 plus 2 eilisoedd 5, neu os ydych chi'n cofio'r theorem binomaidd, allwch chi sgwennu allan sut i cubio braced. Yn syth, dim fawr o wahaniaeth rhwng y ddau, ond os ydych chi'n gwybod y theorem binomaidd ac yn cofio yr ehangiad o'r fath yma, mae ychydig yn fwy gyflym. Felly, os ydych chi'n gwneud hwnna, a ddim trwy gyd o'r rhifyddeg, ond da ni'n lliosi'r braced i, da chi'n casglu y termau sydd yn cyffredin. Da ni'n wrth sgwario, wrth gwrs, sgwario eilisoedd 5, da ni'n cael 5 wrth cubio eilisoedd 5, da ni'n cael 5 lluosi gyda eilisoedd 5, achos mae eilisoedd 5 wedi sgwario yn rhoi 5, felly mae eilisoedd 5 wedi cubio yn rhoi 5 eilisoedd 5, a wedyn da ni'n casglu'r termau tebyg, a da ni'n cael 207 plus 94 eilisoedd 5. Ar gyfer y sesiynau byw yma, croeso chi defnyddio cyfrifiannau os ydych chi eisiau, jyst i gyflymu'r proses, gan bod dim llawer amser. Dwi'n yn bendant ddim yn rhoi digon amser i chi cwblhau'r cwestiynau. Mae cwestiwn tebyg i hwn, bysa gyda chi ryw hanner awr ar cyfartaledd i trio cyfrifo fe, yr atebion i gyd, os ydych chi'n eistedd papur, ond mi fydd y sesiwn yma'n eitha diflas os dwi jyst yn rhoi hanner awr i chi. Felly, dwi jyst yn rhoi digon o cyfle i chi trio rhoi cynnig ar pethau, a wedyn dwi'n mynd dros pethau. Felly, peidiwch yn disgwyl bod chi'n gofod ateb y cwestiynau yma yn yr 5 munud nes i roi i chi. Mae hwnna ddim yn rhesymol o gwbl. Felly, dyna'r ateb ar gyfer rhan 1. Ar gyfer rhan 2, nawr, da ni'n gofod, mae'n edrych fel mynd i'r gwrthdro. Felly, yn y rhan 1, o'n i'n gofod sgwennu y braced wedi cubio fel a plus b eilisoedd 5. Nawr, mae'n edrych fel bod ni'n gofod sgwennu ail isradd rhywbeth yn y ffurf yma. Ond y tric fama i gallu gwneud hwn yw i sylweddoli, wel, hwn yw'r problem, yr ochr chwith, y trydydd isradd. Felly, os da ni'n cubio'r ddau ochr, da ni'n cael yr hafalud yma sydd yn y bocs. Mae 99 tynnu 70 eilisoedd 2 yn hafalu ec tynnu dy eilisoedd 2 i gyd wedi cubio. Nawr mae'r problem yma
yn tebyg i'r problem yn rhan 1, ond mae'r anhysbysion ar ochr dde wedi eu ciwbio yn ytrach na ar ochr chwith, ond mae fe'n problem tebyg, felly da ni'n ciwbio ar ochr dde, da ni'n gael rhyw hafaliad, da ni'n casglu y pethau sydd gyda ffactor ail eisoes 2, so pan da ni'n sgwennu fe fel rhywbeth heb ffactor ail eisoes 2 a rhyw term gyda ffactor ail eisoes 2, felly os da ni'n casglu'r termau sydd gyda ffactor ail eisoes 2, da ni'n cael minus 3x sgward d plus 2d cubed, a mae'r gweddill y termau yn x cubed plus 6x d sgward. A wedyn, os da ni'n symleiddio neu tynnu allan ffactorau cyffredin ac yn y blaen, allwn ni jyst sgwennu ychydig fwy syml fel hyn. A dwi'n mynd trwy'r rhain yn fras. Mi fydd y sleidiau ar gael i chi, felly mi allwch chi gweithio trwy yr atebion ar amser eich hun, ond a jyst trio rhoi digon i chi fel bod chi'n gallu deall y sleidiau. Felly, da ni eisiau nawr, mae hwn yw'r ochr dde, mae hwn yn haflu 99 tynnu 70 eisoes 2, felly mae hwnna'n golygu fod y term gyntaf yma, x sgward plus 6d sgward yn haflu 99, a beth sydd gyda'r eisoes 2 yn haflu minus 70, felly mae minus d 3x sgward plus 2d sgward yn haflu minus 70. Felly mae gen i dau hafaliad i datrys, a mi allwch chi trio datrys y ddau hafaliad yma trwy trio delay ec neu d, fel ydych chi'n datrys hafaliadau cydamserol, ond mae yna rhywbeth pwysig yn yr cwestiwn, sef bod ec a d yn cyfanrifau positif, felly integers, cyfanrifau, a felly mae gen ni ec lluosi gyda rhyw rhif yn haflu 99, felly mae rhaid fod ec yn rhif sy'n rhannu 99, un o ffactorau 99. Neu allwn ni wneud yr un peth fama, mae d lluosif rhywbeth yn haflu 70, felly mae rhaid fod d, os yw yn gyfanrif positif, yn ffactor o 70. Felly, os ni'n edrych ar y rhan 1, mae 99 yn haflu 3, lluosif y 3, lluosif y 11, felly mae yna 4 ffactor posib, 5 ffactor posib, 3, 9, 11, 33, wel, 1 a 99 sy'n 6 ffactor, ond mae c yn haflu 1, dylai ni wedi ystyried c yn haflu 1. Dwi hwnna ddim yna. Mae'n gwall yn y datrysiad. Os da ni'n ystyried ec yn 9, 11 neu 33, mi wedwch chi bod x sgwar yn mynd i fod yn o leia 81, felly mae'r term yma yn mynd i fod yn rhy fawr i lluosi gyda gwerth ec a gael 99, felly yr unig posibiliad yw fod ec yn 3 neu ec yn 1. Os mae ec yn 3, mae rhaid fod d yn haflu 2, mi allwch chi gweithio hwnna allan. Dwi'n mynd i cynnig fod ec yn haflu 1 ddim yn gweithio, ond bydd rhaid checio hwnna. Felly, mae datrys hwn trwy trio amnewid am d i mewn i'r hafaliad gyntaf neu bynnag yn mynd i roi hafaliad rili cymhleth i datrys, ond gan fod gen ni'r cliw fod ec a d yn gofod yn cyfranrifau positif, da ni'n gallu defnyddio ffactorau 99 neu ffactorau 70 i canfod ec a d. Well i ni gwirio fod hwn yn gweithio, mae ec a d yn haflu 3 a 2 yn gweithio ar gyfer hafaliad 1, ond wastad werth gwirio yn yr ail hafaliad, achos falle bod dim datrysiad bosib. Felly, os da ni'n bwydo ec yn 3 a d yn 2 mewn i'r ail hafaliad, da ni'n cael 70, felly mae hwnna yn wir yn datrysiad. Peidiwch â jyst datrys un rhan, mae rhaid bod ec a d yn datrysiad i'r ddau hafaliad, felly cofiwch gwirio bod hwnna yn wir. A felly, da ni wedi cael rhanfod yr ateb. Be da ni'n gwneud wedyn gyda'r trydydd rhan? Wel, mae hwnna'n edrych yn gymhleth iawn. Dwi wedi sôn yn barod bod dim hafaliad cyffredinol i datrys hafaliad cwyntig, a felly na chwaith hafaliad o gradd 6, felly does dim fformula
i datrys hwn. Ond, be da ni'n sylwi yw, falle be da chi'n sylwi, mae yna gen i x cubed fama, a wedyn x i pwyr 6, sef x cubed wedi sgwario, a felly da ni gyda enghraifft arall o hafaliad quadratic cudd. Mae hwn yn hafaliad mewn quadratic mewn x cubed, so os da ni'n rhoi z yn hafalu x wedi cubio, da ni'n cael z sgwar, tynnu 198z plus 1 yn hafalu 0. Mae gyda ni hafaliad y fformula quadratic, os ni'n bwydo'r termau mewn, da ni'n cael hwn. Mi allwch chi trio gweithio allan beth yw 198 sgwario tynnu 4, ond un fathiant, identity defnyddiol i cofio, yw fod a sgwar tynnu b sgwar yn hafalu a plus b, lle sef a minus b. Mae hwn yn gallu codi mewn amryw lle. Os ydych chi'n lluosi allan y bracedi ar y dde, mi wedwch bod yn hafalu ochr chwith. Felly, os dwi'n galw 198 yn a b yn 2, mae 4 yn 2 sgwar, da ni'n gweld fod beth sydd o dan yr aes roedd yn hafalu 200 lluosi efo 196. Da ni'n gallu tynnu hwn lawr i'r ffactorau, felly 10 sgwar a 14 sgwar. Felly, ni'n gallu tynnu nhw allan o'r ail isradd yn eitha hawdd. Mae 10 lluosi efo 14 rhoi 140, ond da ni'n rhannu wedyn gyda 2. Da ni'n cael 70. Felly mae z, x cubed, yn hafalu 99 plus neu minus 70 a isod 2, sy'n golygu fod x yn ail isradd i hwn. Da ni wedi canfod un o'r ail israddau yma, trydydd isradd, sori, yn trydydd isradd i hwn. Da ni wedi canfod un o'r trydydd israddau yma yn rhan 2. So pam da ni'n cymryd y plus minus yma i fod yn minus, mae trydydd isradd 99 tynnu 70 a isod 2 yn hafalu 3 tynnu 2 a isod 2. Dyna beth canfyddwn ni yn rhan 2. Os ydych chi'n edrych yn ôl ar y datrysiad yna, ydych chi'n gweld i symud i'r trydydd isradd o 99 plus 70 a isod 2, da ni jyst yn gofyn newid y minus i plus. Ydych chi'n gallu gweld hwnna o'r datrysiad. A felly, yr atebion i hwn yw y ddau yma, a ydych chi'n gweld sut oedd y rhan yma yn cysylltu i'r rhan 2, a gwelwn ni sut oedd rhan 2 yn cysylltu gyda i rhan 1. Felly, yn y cwestiynau hir yma, yn aml mi fydd rhai o'r rhannau o leia yn cysylltu gyda rhannau blaenorol. Mae hwnna'n rhoi rhyw hints i chi o fath o sut i datrys y problem. Nawr, mae cwestiwn arall gyda fi yn y sleidiau, a allwch chi roi cynnig ar hwnna wedi'r sesiwn pan ydych chi'n gweld y sleidiau, a rhowch cynnig ar y fe'n gyntaf, a wedyn allwch chi gweithio trwy'r atebion sydd yn y sleidiau. Ond dyna gyd sydd gyda ni gyfer digon amser gyfer heddiw, felly gadewch i fi symud ymlaen i'r diwedd. Felly, bob sesiwn ar ddiwedd, mi fydd cyfle i chi rhoi adborth i ni ar y sesiwn. Mae hwn yn bwysig iawn. Mae'r sesiwn yma i chi, a felly mi fydd link yn ymddangos ymhen ychydig yn y Q&A i holiadur, lle allwch chi dweud wrtho fi sut oedd yr amseru, sut oedd y lefel her, sut oeddwn ni o ran eglurder. Mi roi 2 munud i ateb wedyn, a ni jyst dod nôl a crynhoi beth da ni wedi gweld heddiw i orffen y sesiwn. Ond mi fyddwn ni'n gwerthfawrogi'n fawr eich adborth o'r sesiwn a elfennau hoffech chi falle gwella, a os allai mi ceisio newid tro nesaf. Eto, mae'r holiadur yn ddienw, felly peidiwch y poeni am beth ydych chi'n sgwennu, ond byddwch yn gwrtais wrth gwrs. So, just rhoi munud bach i chi cwblhau hwnna. Yn arbennig, os allwch chi roi sylwadau lle mae yna blwch i chi sgwennu rai sylwadau, mae hwnna'n defnyddiol iawn. Mae'r scores
1 i 10 da chi'n rhoi, yn rhoi rhyw syniad i ni o pethau, ond mae deall beth sydd yn ôl beth ydych chi'n meddwl yn defnyddiol iawn. Felly os modd i chi rhoi ychydig geiriau yn y lle mae fe'n gofyn i chi am eich sylwadau, mi fydd hwnna'n defnyddiol iawn. Iawn, felly jyst i casglu be 'dan ni 'di gweld heddiw a trio crynhoi rai o'r syniadau 'dan ni 'di gweld, pethau chi falle dysgu a cofio ar gyfer dyfodol. Weithiau mae fe'n werth jyst neidio mewn, trio gael rhyw gafael o'r sefyllfa. Mi welon ni hwnna gyda'r dilyniant yn y cwestiwn cyntaf, ond wrth edrych ar meysydd gwahanol dros yr wythnosau i ddod, mae 'na sefyllfaoedd gwahanol lle mae jyst trio cael gafael ar y problem yn defnyddiol. Heddiw, 'dan ni 'di bod yn canolbwyntio ar algebra. Mi fydd pob sesiwn yn canolbwyntio ar elfen gwahanol fel geometreg neu ffwythiannau neu rhesymeg, pethau gwahanol dros pob sesiwn. Felly, 'dan ni ddim yn mynd i wneud... mi fydd pob sesiwn yn eitha gwahanol o ran y testun. Weithiau mae fe'n defnyddiol meddwl yn dymunol. Hynny yw, wel, dwi ddim yn gwybod sut i ateb y cwestiwn yma, ond ydw i'n gwybod sut i ateb... reit, mae pobl newydd gweld y link. Peidiwch â poeni, mae'r link yna yn mynd i fod ar gael i chi wel, am diwedd. Felly, mi allwch chi clicio ar hwnna, cadwch y sgrin ar agor ar gyfer yr holiadur, ond dewch nôl fama, a mi allwch chi jyst cwblhau'r holiadur wedi'r sesiwn, does dim problem gyda hwnna. A ymddiheuriadau am hwnna. Iawn, so weithiau, techneg dda, wel, dwi'm yn gwybod sut i ateb y problem, ond be dwi yn gwybod sut i ateb, os dwi'n gofod yn y sefyllfa gyda ni heddiw canfod maximum, wel, pa sefyllfaoedd dwi yn gwybod sut i canfod maximum, oes na modd i newid y sefyllfa dwi ynddo fe i rywbeth tebyg, o bosib. Neu jyst meddwl, beth allai wneud? Mae hwnna wastad yn cwestiwn da i gofyn. Un peth dwi ddim wedi nodi eto, wrth datrys problemau, gofyn cwestiynau yw'r peth i wneud, a datblygu'r ffordd o gofyn y cwestiynau gorau i ddatrys y problem. Da ni wedi gweld 2 enghraifft o hafaliadau quadratic keys. Da ni wedi bod yn gwneud sesiwn ar algebra, felly maen nhw'n ymddangos mwy yn y sefyllfaoedd yma, ond mi allwn ymddangos mewn cwestiynau arall. Felly, cwestiynau lle dwi ddim yn edrych fel quadratic, ond beth sy'n tu ôl fe yw hafaliad quadratic, felly oedd hwnna'n quadratic mewn x cubed. So mae hwnna'n digwydd, a da chi'n dechrau spotio nhw, a wedyn mae fe'n gwneud y problem yn haws. Cofiwch hefyd gwirio'r ateb. Mi wnaethon ni hwnna yn yr cwestiwn ola mi welon ni, achos os yw rhywbeth yn datrysiad, mae fe'n rhaid bod yn wir ar gyfer pob hafaliad mae fe i fod yn datrysiad i. Dyw ddim yn digon fod ni wedi canfod rhywbeth sydd yn datrysiad i un hafaliad, os nad yw e hefyd yn datrysiad i'r hafaliad arall, os mwy nag un hafaliad. Felly, rwydwch yr ateb, mae fe'n digon posib mewn mathemateg bod dim datrysiad yn bodoli. Does na ddim rhifau sydd yn datrysiad i yr hafaliad gyntaf a'r ail hafaliad. Felly, byddwch yn ymwybodol o hwnna, a jyst newch yn siŵr bod chi'n gwirio ateb. Hefyd, mae fe wastad yn syniad da gwirio atebion, hyd yn oed yn papurau lefel A chi, achos fel arfer dyw e ddim yn cymryd yn hir i gwirio ateb,
Mae fe'n dangos i chi yn sydd wedyn, ydych chi wedi gwneud camgymeriad neu oes gennych chi'r ateb cywir. Felly mae gwirio ateb wastad yn syniad da. Felly, dyna ni am heddiw. Fi'n gobeithio bod chi wedi mwynhau. Gobeithio newch chi mwynhau'r penwythnos, a wythnos nesaf mi fydd fideo yn cael ei rhyddhau. Gyda'r fideo, be byddwn ni'n awgrymu yw bod chi'n rhoi ceisio'r problem. Be dwi wedi gwneud yn y fideos yw ddim gadael gap hir o amser. Dwi'n gofyn i chi stopio'r fideo, rhoi cynnig ar y problem, a wedyn allwch chi parhau gyda'r fideo unwaith da chi wedi rhoi cynnig arno fe. Felly, mi fydd y fideos yn rhoi gwell cyfle i chi rhoi cynnig ar y problemau a wedyn cael adborth. Ond maen nhw falle llai rhyngweithiol achos does dim cyfle i chi gofyn cwestiynau, a chi sy'n gofyn rhoi'r amser i mewn i wneud hwnna yn amser eich hun, yn hytrach na troi lan i sesiwn byw fel hwn. Os oes unrhyw cwestiynau, eto, cofiwch cysylltu trwy gofod Seren, neu mi allwch chi e-bostio fi'n uniongyrchol. Mae cyfeiriad e-bost fi ar y sgrin, a mi fydd e yn y sleidiau, a mi fyddai'n hapus i ateb os gallai. Felly, diolch am ddod, mwynhewch eich noson, a welech chi yn y flwyddyn newydd.